Kailen Kedik, Kristel Sööt, Aire Aros, Jan Kuusimets. Hyvästiät. Tere meie poolt. See laul Hyvästiät räägib sellest, et elu on liiga lühike selleks, et jätta oma lähedastele ütlemata see ilus ja hea, mida nad väärivad ja see, mis sa enda vastu tunned, sest ühel hetkel võib olla selleks liiga hilja. Ja et mina hiljaks ei jääks, siis tahan ajatada nendele noortele inimestele, kes on siin minuga kaasas, kes koolid on täna kevadel lõpetavad ja meile ühine kooli saab läbi. Te olete imelised inimesed ja ma arvastan teidega. Ooh.